Hello hello ngày kong widow number one kan thấy sắm la đang ja sa kendong ngan syad mga kumka stay paren sam la shen rang sang akinang den kiriam kibet kidang ya hap kiti ya kishen rang bana chak bakin showbiz pinmad yang apin kan mau sa shi jingim usobanga ay mga ubabang basisya nanaling nami man ka stepan boy siya sorbyang por nga kamken reyna liudo hapolo siya ken daylan. Hey guys, I'm your madam koyang nga haba pidong kam booking lupa settle program PTP banga bungka I make up my body tanabin ka jongpi I wear hot dress every day bapin ay bay koy ni nga just giltan at balay siyang keleng ialam kat siya ba pimong sarong syane I make up my body tanabin ka jongpi I wear hot dress every day bapin ay bay koy ni nga just giltan at balay siyang keleng ialam kat siya ba pimong sarong syane. Kong widow number one kan thấy sắm la đang ja sa kendong ngan syad mga kumka stay pareng sam la shen rang sang akinang de kiriam kibet kidang ya hapitik ya kishen rang ban atrak bakin showbiz pinmad yang apin kan mau sa shi jingim usobanga ay mga ubabang basisya ay mane kang de stepan boy siya sorbyang por ga kamken reyna liudo hapolo siya ken daylan. Hey guys, I'm your madam koyang nga haba pidong kam booking lupa setar program PTP banga I make up my parang tanabin ka jongpi I wear hot dress every day ay bay koy ni nga just giltan at balay siyang kaleng ialam kat siya ba pimong syaro